Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy. Dziśki mam niespodzianka, zaś do was. Mam tutaj takiego fajnego gościa, z którym będę rozmawiać. Będziemy se gadać, nie wiem, tak będziemy se trochę po polsku, trochę po śląsku i myślę o edukacji regionalnej. I jakbyś tak mogła powiedzieć, kimżeś jest i no... No to witajcie. Ja mam na imię Basia, jak to na Ślązaczka przystało. I tak na co dzień zajmuję się regionalizmem. Uczę się w szkole z moimi uczniami i trochę edukuję ich o Śląsku. Trochę, no bo temat Śląska jest tak duży i szeroki, że ciężko powiedzieć, że mogę im powiedzieć wszystko, mając jedna godzina w tygodniu. A uczę ich przez 2 lata, więc tych godzin trochę się zbiera, ale tematów jest fest dużo. I ty źleś Ślązoczka. Ja jest Ślązoczka, po ojcu szczególnie, tam te linie śląskie idą prawie w 4. czy 5. już pokoleniach, że się dokopała. Po stronie mamy jest trochę różnie, aczkolwiek no cały czas mieszkam na Śląsku. Ja i przajesz Śląsków. Ja no przaję, No, jak jak inaczej. Jak inaczej można, nie tylko Ja. przać. No to, że tak chciała powiedzieć, bo tak myślę od tej strony trochę psychologicznej też. Jak o to myślisz? Ważne to jest, co by była ta edukacja regionalna. Nie jest ważne, a jako jest to, kiedy tak naprawdę trzeba zacząć? Ja powiem tak, edukacja regionalna jest potrzebna, co by my tu nie zniknęli z tej krainy, bo coraz mniej się godo, coraz mniej się robi różnych rzeczy śląskich, my tak godamy ja, barburka, nie? To wszyscy w Polsce wiedzą, ale to nie ino barburka jest ważna, nie ino ważne są święta i wydarzenia, ale taka powszedność, godka, zwyczaje, obyczaje, różnego rodzaju działalność, która będzie promować ten Śląsk. I ja powiem tak, ta śląskość jest ważna od kolebki. Natomiast patrząc po sobie, to ja wiem, że Jorzech do niej dojrzała. Mnie od kolebki uczyli tej śląskości, szczególnie u umyk, do których jeździła, bo w domu się nie gadało i no się mówiło, bo to takie czasy. Natomiast u babci, że godała, musiała godać, żeby się porozumiewać i z sąsiadami, i z kuzynami, jeszcze za bajtla, ale nie przałach Śląskowi wtedy. Śląsk wtedy był i to, co babka mi go dała, to mnie to trochę nerwowało, nie? Ta oma go dała to, zrób tamto, zrób ta gardina przewieź, to tam weź po układy i ta szmata źle wykręcasz. Ona dużo do mnie miała jakieś tam zażalenia, bo mnie chciała czegoś dobrze nauczyć, a mnie to fez nerwowało. Uczyła mnie tych słówek, bo go dała po śląsku, no to jak powiedziała radyjskie, to mnie Rona, co to są radyjski? I tak powoli, że się uczyła. Natomiast te roski, kiedy już że jest dorosła baba i mam własne dzieci i własna rodzina, to te roski przeja Śląskowi i widzę, że ten Śląsk jest do mnie ważny. Zresztą to jest trochę pokłosie, bo Jorzech poszła do roboty po studiach, a była po studiach technicznych, tam żech poznała fajnych ludzi, co robili międzynarodowy festiwal folklorystyczny i tutaj na Śląsk zapraszali ludzi z całego świata. I te ludzie młode przyjeżdżali, bo to byli przeważnie studenci i oni ten swój folklor fest promowali, pokazywali, bawili się, tańczyli. Dla nich to było coś ważnego. Jorzech tego Śląska nie czuła, ale kiedy zakończyła działania z festiwalem, to zaczęło mi brakować tego takiej tożsamości, że młodzi potrafią, a ja nie potrafię. No i że poszła na studia podyplomowe z wiedzy o regionie, a potem przez taki cufal, że trafiła do szkoły i teraz że jest rektorką, co uczy tej edukacji, tego śląskiego życia, no i pokazuje tym młodym, jaki Śląsk jest szykowny, jakie Śląsko ma tutaj walory takie edukacyjne, ale też takie walory, byśmy powiedzieli, moralne i wartościowe dla człowieka. Ale jako to pokazujesz tym dziążkom, czy tym chłopcom tamkajś, to jako to jest? Czy te młode ludzie chcą się uczyć o tym Śląsku? Czy to ich interesuje, czy nie? Czy jako to jest? To jest tak. Są tacy, co fest się zainteresują, a są tacy, co gadają, a nie, ale potem przychodzi taki moment, że już miała taką sytuację, bo ja rektorem jest dopiero 3 lata, to krótko, ale miała taki moment, kiedy przyszedł do mnie uczeń, który miał lekcję ino przez 1 rok, bo że weszła już, jak on już był po 1. klasie, a ta edukacja jest w 1. i w 2. klasie szkoły ponadpodstawowej i mówi mi, że on by chciał pisać matura z edukacji regionalnej.
Jożek się w ogóle nie spodziewała, że to co Jogodą, że do nich to tak fest wchodzi i że im się to tak podoba. No matury oczywiście pisać nie może, bo to nie jest przedmiot maturalny, natomiast widzę, że są momenty, są takie chwile, kiedy oni przychodzą, pytają, dopytują albo odkrywają coś. I ja im coś tłumaczę, a oni potem po jakimś czasie przychodzą, pani profesor, bo my widzieli, my byli, my przeczytali, my nie wiedzieli w ogóle, pani profesor, to my dziękujemy. Więc tak to jest. Natomiast ja zawsze mówię, że jak w klasie jest jedna osoba, która się zainteresuje, to ja dla tej jednej osoby jestem w stanie zrobić wszystko, bo uważam, że to kropla drąży skałę. I dzisiaj to będzie jedna osoba, jutro będą dwie, a za jakiś czas będzie i 5 osób, więc czym więcej, tym lepiej, ale nic na siłę, bo na siłę to ich tylko Prawda. zniechęcimy. To musi To być, jest- to musi iść z serca. to masz rację. Dlatego ja tak opowiadam o swojej rodzinie, o swojej familii, bo to nie jest tak, że ja przychodzę i robię książkowo wiedzę. I no bardzo dużo wtrącą tego, co żech sama przeżyła, co żech sama widziała, co moja uma opowiadała, co przeżyła moja rodzina na Śląsku, jak to było w tragedii górnośląskiej. I te dzieci faktycznie, ta młodzież, byśmy już powiedzieli, ona faktycznie wtedy ufa i potrafi zrozumieć. Natomiast najgorzej jest chyba, jak się ino tak z książki czyta, albo podaje się taką sucho wiedzę. To musi iść z serca. I wszystko, co robię dla Śląska, wszystko, co wymyślą takiego śląskiego, no to jest coś, co płynie z mojego serca, bo ja bym chciała, żeby każdy ten nasz mały heimat umiłował. No ja. To jest ważne, co ty godasz, że to nie idzie nikogo zmusić, nie? Powiedzieć, musisz te roski tam, bo to no idzie tam powiedzieć, musisz tam zdać, nie? Coś tam napisać, coś tam naszkryflać, coś tam powiedzieć, ale to nic z tego potem nie zostanie, nie? A ja wiem, Rostomił, ona jest fest dobrą rektorką. I ja widziała, jak te ludzie tam, te studenty tam ją bardzo lubią i przają to, ja że widziała ich tych, to ja wiem, że o czym ona gada, nie? Że to nie jest tak, że tam, wiecie, macie to ta książka, nie? I tu będziemy sobie tam coś. To jest prawda, co godasz, że to musi iść z serca, nie? To jest musi takie iść z serca. coś. To znaczy, jak rektor godo i godo z serca, to na pewno znajdą się tacy, co to kapną, co im to wytuplikuje i oni to będą chcieli dalej też rozwijać. A jak rektor godo, żeby go dać, no to z tego żadnego, jak to się godo, chleba nie będzie, nie? Więc ci moi studenty, te moje ucznioki, oni naprawdę, ja im przaję z całego serca, bo oni są naprawdę fajni, są zdolni, są komunikatywni, uśmiechnięci i oni chcą. Oczywiście, no, dostają tematy, co mają do rozpracowania. My nie mamy książek do tego przedmiotu, nie mamy ocen, więc to jest tylko taka dobra wola tych dzieciaków, że one chcą to robić. Natomiast oni się naprawdę fest starają. I to jest fajne, nie? To jest fest fajne. A jako to jest, wiele mąż ze Śląska ludzi, a wiele tam spoza Śląska. Ze Śląska nie mam dużo ludzi. Generalnie jest tak, że większość tych dzieci, tej młodzieży to jest takie krojcuki, nie? Takie trochę mieszane, w sensie, że trochę jest z Zagłębio, trochę jest z Katowic, ale te z Katowic to też są z różnych stron, co rodzice przyjechali, czy dziadkowie tu przyjechali za robotą, ale to w niczym nie przeszkodza, no bo jak się godo, są pnioki, krzoki i ptoki i my na Śląsku każdego potrafimy uszanować, więc ją szanuję i nawet jest, że skłonno do tego, że godą im, że nie muszą poznawać śląskich korzeni, jakich nie mają, no bo jak je mają poznać? Ale niech poznają korzenie swojej rodziny, co by mogli tym następnym pokoleniom te korzenie swoje i te tradycje przekazywać, bo ja też jest wychowano w tej takiej tradycji śląskiej, na przykład z Wigilią, no a teraz moja siostra ma synka, który jest wychowany trochę w innej kulturze, bo ma dziadków z Lwowa, no w związku z czym pojawiły się u nas już też pierogi na stole, których nie było, nigdy nie było na stole wigilijnym. No ale ta tradycja trzeba szanować. My zawsze byli wielokulturowi, no i myślę, że ta wielokulturowość w nas jest i powinniśmy ją szanować, no bo to jest taki szacunek do drugiego człowieka, a myślę, że my jako Ślązoki szanujemy drugiego człowieka i to też jest ważny aspekt w tym uczeniu się tego regionalizmu. To jest ważne, co to mówisz, ale powiedz,
jest jeszcze coś takiego jako taki podział choby na Ślązoków i Goroli? Są jeszcze takie uprzedzenia? Wiecie, nie? Jako to dawniej. Jak to kiedyś było, że nie ma. Ja nawet powiem, że mam ciekawą sytuację u mnie w liceum, bo mam uczniów z Czeladzi. I oni jak przychodzą do mnie do pierwszej klasy, ja zawsze pytam się skąd są, skąd przyszli do naszej szkoły, z jakiego miasta, z jakiej dzielnicy. No i jak są z Czeladzi, to oni są fest wyedukowani. Oni dużo wiedzą o swoim mieście i o zabytkach, i o historii tego miasta. I naprawdę jakby nie ma już w tej chwili różnicy. To już, ta różnica się już dawno zatarła. My się no tak niekiedy śmiejemy, nie ja tego rolę, ale to nikomu już nie przychodzi do głowy, co by się prać, co by tutaj, my są lepsi, a wy są gorsi. Nie, to już jakby... Nie ma już tych stereotypów takich. Nie ma. Znaczy ja myślę, że my jesteśmy po prostu w tej chwili już bardzo tolerancyjni i myślę, że to po prostu się skończyło. To są teraz takie fajne wice o tym, natomiast w rzeczywistości przynajmniej ja tego w szkole swojej nie doświadczam. Czyli to wice są wice, ale to się potem jest w porządku, Nikt się o ten widz nie będzie tam obraział, nie gorszył. Ja niekiedy godą, bo ty żeś jest szczeladzi, nie? Jak coś tam powiedzą takiego, nie richtig. No ale prawda jest taka, że nikt już z tego jakby nie robi problemu. Już to wszyscy rozumieją, wszyscy wiedzą i jest to takie bardziej dla śmiechu niż dla takiej jakiejś obrazy się, nie? No moja najlepsza kamratka też tam, wiecie, za granicą mieszka, nie? My się często tam śmiejemy z tego, ale ona ani się nie obrażamy, nie? Dokładnie. Ja jeszcze powiem, że przygotowując się dzisiaj na spotkanie z Tobą, Małgolka, to, że jak robiła porządki w biblioteczce, nie wiem, jakoś tak mnie naszło, a może to był taki palec Boży, i że znalazła taką książkę Boju, Bojka, pokaż to do kamery. Baśni śląskich. I co ciekawe, słuchajcie, to jest w ogóle, do mnie to jest coś niespotykanego, jak to Pan Bóg kreśli nasze drogi. Joża w ogóle zapomniała, że taką książkę mam i że ją dostała, jak była uczennicą 7 klasy w szkole podstawowej. No za dobre wyniki w nauce i za wzorowe zachowanie. Tak to kiedyś komitety rodzicielskie dawały. I to z tego wynika, że oprócz tej mojej babci, to jednak gdzieś to moje życie było cały czas nacechowane tą śląskością, no bo nie bez przyczyny, że taką księga dostała. No to jest taka książka, co wiadomo, nie? Co nie wiadomo, no ja nie wiem, czy by swoim uczniom kupiła taką książkę, bo to musiał być ktoś, kto się interesuje tym śląskiem. A Jożek się nigdy jakoś specjalnie nie angażowała i nie interesowała, ale że taką książkę dostała. Więc już tam Pan Boczek wiedział, co robi. Dokładnie to było kaj zapisane. I ja teraz zawsze jak cokolwiek robię, zawsze godam, że robię to do mojej umy Hedwisi, bo ta moja uma Hedwisia, ona tą prostotą, to była prosto śląsko baba, ona mi to wszystko przekazywała powoli, cierpliwie, bez żadnych jakichś tam złośliwości, tak jak to się mówi po leku, ale mnie to edukowała, tuplikowała i ja teraz, że jest jej wdzięczna, ale tak jak go Jożek do tego dojrzała. Moja dcera na przykład nie chce go dać po śląsku, ona go Jezu, zaś to śląskie. Ale prawda jest taka, że ona wcześniej czy później też do tego dojrzeje, bo jest cały czas wychowywana w tym trendzie, nie? Że i w domu ma pewne tradycje i zachowania i jadymy do moich ciotek, co już mają po 80 ponad lat i one tam też wszystkiego dają i ona przyjeżdża, ona tam jest zachwycona, więc widać, że to ziarenko jest posiane i no, że trzeba czekać, aż ono wzrośnie. A to trzeba trochę cierpliwości, trochę dojrzałości, trochę emocji. No i szczerze, ja zawsze godam, że co jest najważniejsze w tej nauce i w tym przekazywaniu. Wartości to ale też historię, bo bez historii my tego Śląska nie pokapujemy. Ja nie ukrywam, że ja się cały czas edukuję, cały czas odkrywam, cały czas podsłuchuję, nasłuchuję, jak mogę to korzystam z różnego rodzaju prelekcji, spotkań, różnych takich rzeczy, które bardziej mnie jeszcze wyedukują albo wytuplikują mi coś, co nie jestem w stanie kapnąć się sama. No bo przecież ta historia śląska jest fest trudno i jakbyśmy chcieli gadać o historii Śląska, no to moglibyśmy tu nagrać przynajmniej roczny program, który codziennie by można było tutaj edytować, nie? Bo prawda jest taka, że historia Śląska jest trudno, jest z jednej strony piękna, a w niektórych momentach bardzo trudna. I dopóki się nie zrozumie tej historii, to nie ma co rozliczać historii i nie ma mówić co o przeszłości, bo ta przeszłość jest naprawdę bardzo, bardzo trudna.
No to masz prawie, że richtig to tak jest, że no nie idzie tak bez, ja bym powiedziała, że bez korzeni nie idzie nikaj dalej iść, nie ma przyszłości, jako nie masz korzeni, nie masz tej historii, jako ich nie zrozumiesz, nie? Ja. I to jest Trzeba, ważna rzecz. trzeba coś wiedzieć, żeby móc się wypowiadać. Nie ma co tak, że tam Ślązoki, to tam to takie Niemcy, nie? No, to ja. tak nie jest, a tak go dają. A to tak nie jest. Ślązoki to Ślązoki. To, że były wciepywane do różnych państw i w różne miechy, to też nie jest tak, że oni są jacyś tacy, nie wiem, ukierunkowani. Ślązok to Ślązok i Ślązok doskonale o tym wie i Ślązok to rozumie. A tym, co nie jest Ślązokiem, no to musi się trochę poczytać, trochę się wyedukować, co by tak naprawdę mógł coś powiedzieć, a nie tak na hura, nie? To jest coś, na co ja zwracam uwagę. I często jak uczę młodych, to też staram się wrzucać ciekawostki, bo mało kto wie o różnych bardzo ciekawych wydarzeniach, różnych ciekawych postaciach, o tym, że my tutaj naprawdę mamy choćby nawet takie ważne, że w Katowicach powstał pierwszy drapacz chmur, nie? W Polsce. No i to, pierwszy drapacz chmur, to, że No, krem Nivea został wynaleziony przez Oskara Tropowicza, który mieszkał w Gliwicach, nie? Teraz się go produkuje w Bielefeldzie, ale został wynaleziony w Gliwicach, tego też nikt nie wie. No i to tak po kolei, więc musimy tutaj brać pod uwagę to, że Śląsk jest bogatą krainą, ma tu fest ciekawych ludzi, fest ciekawe historie, no i trzeba ich po prostu szukać, nie? Ja tam zawsze szukam, co mogę i staram się to duplikować, żeby tak zachęcić do poszukiwania, no bo tak jak godą, no 1 godzina w tygodniu to jest trochę mało, żeby te ucznie mogli się dużo nauczyć, nie? I też przyjąć to, że te ludzie byli roztomajci. Część było ducha niemieckiego, część była polskiego, część była, powiedziałaby, jest Ślązok, nie? I że to wszystko razem tutaj... Tak, tutaj wszystko było wymieszane, no. nie? Tutaj jeszcze, ja też godzę, że tutaj wszystko było wymieszane, a na to jeszcze zasmażka, nie? Generalnie ciężko jest to pokapować i nawet ci, co znają historię, to też mają różne opcje i ja nigdy jakby w ta polityka do końca nie chcę włazić, bo no to jest takie wrażenie trochę kija w mrowisko. Więc trzeba tak stopniowo, po leku i każdy musi się pomyśleć, jak on to odbiera, jak on to czuje, bo to trzeba czuć sercem. Jak się tego nie czuje sercem, no to ciężko jest to po prostu pokapkować, nie? Jakbyś to miała powiedzieć taką jedną najważniejszą rzecz, którą byś chciała przekazać, powiedzieć, co jest takie w tej regionalnej Ja powiem tak, edukacji. najważniejsze dla mnie jest to, że jakaś mieszkasz, czy to mieszkasz w centrum, czy to mieszkasz w jakiejś dzielnicy, to zacznij poznawać to, co jest wokół Ciebie, bo nieraz łazimy koło fajnych rzeczy, widzimy coś, ale my się w ogóle tym nie interesujemy. Ja zawsze moim uczniom gadam, co jak idą do domu ze szkoły albo do szkoły, to mają się rozglądać. Jak coś widzą, to mają się zainteresować. Ja teraz robię takie spacery po dzielnicy Piotrowice i sama odkrywam te Piotrowice i okazuje się, że idąc przez 4 ulice z dzieciakami, mogę powiedzieć przez godzinę, to jest fest dużo godzina iść na taki spacer, mogę powiedzieć o wielu fajnych wydarzeniach, o tym, że tu były Szwedy, o tym, że tu uczył Karol Miarka, pokazać im architektura starych zabudowań, pokazać im najstarszy budynek, który jest w Piotrowicach, co jest budowany z kamieni, takiego piaskowca. To są rzeczy, które zostają i tak jak godą, niekiedy te małe dzieci, bo edukacja mam w Domu Kultury dla małych dzieci, takich ze szkoły podstawowej czy przedszkola, a uczę w liceum, ale mam też spotkania z seniorami. Nieznacznie od wieku, prawda jest taka, że w każdej grupie znajdą się ci, co się zainteresują, a nawet jak się nam wydaje, że te dzieciaki nie słuchają, że one takie są, no wiecie, rozkojarzone, że tu gadają, tu coś, to uwierzcie mi, że przychodzi taki moment, że oni idą na spacer z rodzicami albo idą z dziadkami i gadają, my tu byli, my tu widzieli, pani nam pokazywała i to jest ten wymiar dodany i to jest obojętnie jako grupa wiekowo, to faktycznie to procentuje i ja nigdy sobie nie wyobrażałam, że ja będę edukatorem regionalnym, że ja będę w ogóle robić w szkole, bo nie miałam w ogóle takich planów, ale jak ja to mówię, po prostu spełniam się i to było może coś, co mi było potrzebne w życiu i realizuję siebie, robię to, co kocham. A jak się robi to, co się kocha, to nie jest robota, ino przyjemność. A to prawda jest. To już jak Godaros to mi, że trzeba sobie znosić takie coś, co się fez lubi, fez się kocha i wtedy w tym się rozwijać. No i tutaj ta nasza Basia takie coś znodła.
Dokładnie. Bardzo się z tego cieszę i bardzo się cieszę, że mogła tak trochę z Tobą pogadać. Dziękuję. Dziękuję. Mi też było bardzo miło zagościć u Ciebie, Małgolka, bo to dla mnie niesamowite wrażenie, bo dużo oglądam, dużo lajkuję, dużo przeglądam i wsłuchuję się w te Twoje mądrości psychologiczne, bo to ważny aspekt naszego życia, szczególnie teraz, kiedy my są po pandemii, kiedy mamy za granicą tocząca się wojna, to ludzie potrzebują takiego wsparcia, takich przemyśleń na różne, jak to się mówi, okazje i myślę, że ten kanał, który prowadzisz, to wielu ludziom daje dużo radości. Mam nadzieję, że komuś tam do czegoś się przydało. I ja sobie myślę, że to, co żeś go dała, to będzie fez ważne do wielu ludzi. Myślę, że Roztomili, zobaczcie sobie tam, może sobie pogooglujcie tam trochę ta Basia. I o tam napiszę wam, jak się ona nazywa, jak będziecie chcieli, jak mi Basia pozwoli. Myślę, że pozwolę. No i co? Myślę, że teraz jedno chcieliśmy powiedzieć tyle, że co? Mamy przyjść temu miejscu, kajmy są, kajmy się mieszkamy. Ja. I Zacznijmy tyle. od tej historii naszej takiej otaczającej nas, takiej codziennej, od naszej familii, od naszego miejsca, tego ukochanego, w którym mieszkamy, a potem będziemy się rozwijać dalej, Ja. nie? Bo warto wiedzieć, skąd my są, kim my są, po co my są i co możemy dać następnemu pokoleniu, bo każde pokolenie musi coś przekazać następnemu. Mamy teraz czasy, że niby mamy dostęp do wszystkiego, ale pamiętajcie, że to, co jest gadane, opowiadane, to, co jest w nas, to jest bardzo, bardzo ważne. Ja. To jest pięknie, żeś to powiedziała. No to co, Rustomili? Myślę, że tela, jako się wam podoba, to mogę się tam, wiecie, tam do góry ta łapka, albo tam jako subskrypcja. No i myślę, że się pożegnamy, to już do zobaczenia. Do zobaczenia. Pyrsk.